M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandiraniso lero pa programu ina pano pa Tilankhule na Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ino ya Lent. Lero ndimafuna kuti tiyambe tsopano kuzamitsa pang'ono-pang'ono mu zochitika za nyengo ya Lent. Lero ndiyamba ndi nkhani ya nsanamira zitatu zija za Lent. Paja tidati ndi kupemphera, kupunguza ndi kusala, komanso kuchita ntchito zachifundo. Ngati ndidanena kutsindika, kubwereza sitilakwa china chilichonse. Chifukwa Lent is a privileged season. Ndi nthawi ya padera-dera. Ndipo poyamba tiyambe nkhani ya prayer. Poyamba tiona kuti tikamawaza nyengo ya Lent ndi nkhani yopemphera kwambiri. Ndikumbukira m'mauza a Khristu kuchilinde kunena kuti ngati nyengo ya ordinary kapena masiku apachaka umapemphera kolona kamodzi pa tsiku kapena upita ku sembe ya misa modumpha-dumpha, ukabwera nyengo ya Lent umene kuchita zimene zijazo mowirikiza times 5 nimapatsa ngati chitsanzo ti times 5. Why? Chifukwa chonena kuti nyengo ya Lent as a privileged season ngati nthawi yapadera-dera imatipatsanso zalo zine zapadera because nsanamira izizi zitatu ndikunenazo pena follows potengera kuti mwasiyanitsa fasting payokha, abstinence payokha. Nsanamira zimene zizi ndi zimene zimathandiza kuti timvetsetse moyo wa Ambuye Yesu. We cannot encounter Jesus Christ if we don't understand the life of Jesus. So understanding the life of Jesus doesn't mean knowing something about Jesus. It means entering into that inner mystery, trying to understand that inner workings of the life of Christ. We are not going to comprehend it fully. Aye. Koma timafuna kuyesetsa kuna kuti tilowe moyo wa Yesu Kristo mozama. Poyamba tione moyo wa Ambuye Yesu ali mwana. Ambuye Yesu ali mwana atabadwa kumene timadziwa kuti makolo awo adawatengera ku tempile. Dedication. Kuwapereka kwa Mulungu. Meaning kunena kuti tonsefe akatolika afe a Khristu fe kuyambira pa ubwana wathu ndife ake a Mulungu. No kuchotsera, no kuonjezera. Kuyambira pa chiyambi ndife ake a Mulungu. Chifukwa zinazoona kuti kana kuti ubatizo ndi chani? Ubatizo umatilowetsa moyo wa Mulungu because from the word go ndife ake a Mulungu. Poyamba kaya munthu wokhulupirira pena sukhulupirira, but you are created, unalengedwa. Whether you believe mathematical Big Bang theory kamati chani kaya, even in the Big Bang theory, the question that still comes is Big Bang yo idachokera kuti? Where did that atom of the Big Bang come from? It must have been created. So creator yo ndi Mulungu yo amene fa Kristo amene fa anthu okhulupirira timati Mulungu. Choncho pamene tikukamba za kupemphera tiona kuti Ambuye Yesu Khristu ali mwana 8 days anakawapereka mu tempile kwa Mulungu. Kutanthauza kuti Ambuye Yesu was consecrated at that stage as an infant. Ife ngati Khristu ngati akatolika we were also consecrated pa tsiku la ubatizo wathu. Meaning kuti moyo wa Mulungu umakhala mwa ife. We are encompassed by the life of God. Ndi ngati ife moyo wa Mulungu umakhala mwa ifeyo tikuyenera kumvetsetsa kuti Lent nga nthawi yopemphera is a deepening of that life of God that is already existent in us. Kuzamitsa moyo umene wa Mulungu umene Mulungu adayika mwa ife, umene ndi ubatizo wathu tidaperekedwa kwathunthu kuti ndife ake a Mulungu. So already from the word go, human being is created for God. Munthu aliyense analengedwa for Mulungu. Mulungu ndiye mwini wathu. Palibe chimene tingachite popanda iye. Choncho tikamakamba za kupemphera ndifuna pange emphasize this point kuti kupempherako is from the word go.
kuyambira tili ana kubwana. Fact yona kuti tinapanga kudwa consecrate, tinabatizidwa tili ana, tinaperekedwa ndife ake a Mulungu. Koma tikamapita we make choices zimene zimatipangitsa kuti pena tisakhale ake a Mulungu. Tione kachiwiri, Ambuye Yesu Khristu ali ndi zaka 12 anapita ndi makolo ake ku Yerusalemu ku tempile. Remember tikamaka za moyo wa Yuda, nkhani ya prayer, kupemphera paja kunali patatu kwenikweni: ku nyumba, the domestic liturgy, then ku synagogue, then ku tempile. So every year makolo a Yesu amapita naye mwana wawo ku tempile kukapereka nsembe. Tempile kuja nditi timamva kunena kuti Ambuye Yesu anatsalira. Koma chimene chimagwira mtima kunena kuti atafunsa kuti wanji ulivutsiranji mwanayo, adayankha kuti kodi simumadziwa kuti ndimene upezeka nyumba ya Atate anga? I'm going back kunkhanicha kunena kuti chifukwa cha ubatizo wathu medaziwa tili ana. From the word go tili ana, tinabatizidwa, tinasanduka ake a Mulungu. We are God's creation. 12 years Ambuye Yesu akutitsindikira zimenezi. Kodi simudziwa kuti mmene upezeka nyumba ya Atate anga? Pajatu ifeso we call God Father. Chifukwa cha Ambuye Yesu Khristu omwewo, we have become adopted sons and daughters of God through Jesus Christ. We have become heirs, alowa mala chuma chake chifukwa cha Yesu Khristu. So at 12 Ambuye Yesu Khristu akupezeka mu tempile, malo amapemphero, malo operekera nsembe. If you reflect backwards, ndangati mwa ife a Khristu kapena ana athu amene timathandiza kuti adzipita kuti litonse, azikakumana ndi anzawo, akaphunzire za Mulungu, akamve za Mulungu, the conscious yawo, nthumanzi yawo ikasulidwe ndi za Mulungu. Ngati sitichita zimenezi, it's going to be difficult kuti ana alero, ana athuwa adzakule ndi moyo wa Mulungu. Pali reason imene ndofuna ndinene nkhani imene ya Mulungu ili kutsogoloko. Koma I'm just trying to prepare the ground for you to understand kuti ife from the word go, Lenten season should remind us that we were created for God and we belong to God. That is why prayer becomes central mu nyengo ya Lent. Makhala time lazochitika zimene kuchita mu nyengo ya Lent. Prayer, kuonjezera mapemphero, kuchita chifukwa we were created for God. So at 12 Ambuye Yesu Khristu akupezeka mu tempile. Ndendo fusa kuzona kuti how many times do we, ngati my parents, take our kids with us kupita ku church kukapemphera? Ndikangati timatenga ana athu akakumana ndi anzawo ku nyumba ya Mulungu ku church kukapemphera. Tiona kuti ana ambiri lero angokulira m'mipandamo kwa ife amene tili ndi moyo ndi ndalama. Awachama ti ana akumpanda, anaso mwina sasonkhana ndi anzawo amangokhazike kumene siwonse wanena kuti ena. Komano mukaona kuti pamakhala little bit of a deficiency kwa ana amene sasonkhana ndi anzawo, kwa ana amene sapita ku chalichi kwasuladwa nthumanzi yawo ndi mawu a Mulungu. Tikudziwa kuti pali chabwino zovuta zina zimene zimatha kuchitika. It's normal, it's human. There are mistakes that have been made. Timadziwa zimenezo. Koma the point is, mwana aliyense timene kumukuza moyo wa Chikhristu. Makolo a Ambuye Yesu amene tikuphatana mu nyengo ya Lent adawakuza moyo wopa Mulungu. Kunali Children Congress chaka chatha. Ndipo nkhani ina imene ana anapanga lament ku Children's Congress inanena kuti makolo amatisiya samatitenga popita ku chalichi. Potero paja timakati tikubunthitsa nthumanzi yawo anachi. So popita ku chalichi amakhala in the presence of God. Pokala in the presence of God, their consciences are formed kuti amudziwe Mulungu, amuope Mulungu, ayende ndi Mulungu. That's at 12. Kena upena Ambuye Yesu Khristu anayamba ntchito yawo age 33. Padani na mawu onena kuti anapita ku synagogue kuja. Ambuye Yesu Khristu, I think it's Luke chapter 4 verse 16 kupita kutsogolo. Ananena kuti Ambuye Yesu Khristu anapita ku synagogue monga adazolowera. Very important statement. Kutanthauza kuti consecration yawo ya Ambuye Yesu ali 8 days. Kuopeza kwa kuja mtempere at 12. Idali chizolowezi, osa chizolowezi as in routine,
koma chizolowezi as in a habit of going to church, as in habit yofuna kumacheza ndi Mulungu pafupi, ngati moyo wawo wa tsiku ndi tsiku woti Mulungu samawatalikira. Meaning kunena kuti nyengo ile ndikamana kuti pray, ndayambira nkhani kutali mukandanena, it's because I was building this foundation kuti timvetse kuti we are consecrated for God. Ndipo being in the presence of God should be our daily routine. Routine in the context osati of chizolowezi, but in the context of making Christianity part and parcel of my life, part and parcel ya mwana wathu ya ana athu. So Ambuye Yesu pamene akuyamba kuphunzitsa, akuyamba ntchito yawo, akuti akupita ku synagogue, ku temple monga anazolowera. So prayer should be chinthu chimene ife chinokhala part and parcel of our life kuyambira tili ana. Prayer chinokhala chinthu chimene mapemphero anokhala chinthu chimene sinena kudutsa tsiku ndisanachichite, tsiku silingalowe ndisanapemphere. Ndekuti ndikupha kapena I'm defeating people sengaje ya ubatizo wanga ndili mwana, where I was consecrated for God. Ikupha nthawi ndinapita kuti tonse, where I was told kuti kupemphera should be part of my day-to-day living, my daily experience. Ndikuponya kumbali maphunziro ndi maphunzitso aja ndinaphunzira pa ubwana amene ndisula kuti ndikhale munthu wabwino mkhristu wabwino. Remember, formation ya conscious simangopanga kukhala mkhristu wabwino, imapanganso kukhala a good citizen. Kumeneko kumene tikulowera, a good citizen in the church, a good citizen in the state. Choncho mapemphero, our consecration pa ubatizo amene tipangitsa nyengo ya Lentino tikonde kupita nyumba ya Ambuye. Amatukumbutsa kuti kukhala mnyumba ya Ambuye ndi chizolowezi chathu ngati Akhristu, ncholinga choti Mulungu timudziwe, Mulungu tiyende naye, Mulungu azikhala nafe. Kodi inuyo mukabwerera mbuyo mmoyo mwanu, kuyambira pa nthawi ndakubatizani ngati ana kufikira lero, kodi moyo wanu ukuyenda bwanji? Tifuna tapempherere ana onse, achinyamata athu onse, kuti adzadze moyo wawo ndi Mulungu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.